A traicionar, es otro cuarto, cabrón. A la familia del señor Ernesto, la verdad. Hola a todos, sean bienvenidos a un nuevo video de la Casa de los Famosos. Mientras los concursantes guardaban algunos alimentos y limpiaban la cocina, Ernesto preguntó que si a poco sí roncaba mucho, a la cual Esen le comentó que sí, que demasiado. Mientras tanto, Luis los interrumpió un poquito porque le dio gracia que en la mañana Ernesto se levantó y les dijo que no había dormido nada. Mientras tanto, en otra habitación, Carita comentaba que en ningún momento se imaginaba estar en ese tipo de programas, pero que día a día se enfrenta con miedos, temores, pero aún así sigue adelante. Bueno, esto es un poquito de lo que los famosos hablan dentro de la casa. Nos vemos en un siguiente video, denle like y suscríbanse. Bye.